Tere! Me oleme tulnud siia Raadi kalmistule Noorte TV-ga, et filmida PÖFFi avaüritust, milleks on siis Raadi kalmistul mõnede kuulsate inimeste haudadel käimine ja filmi ajaloo tutvustamine. Eks siis vaatame, kuidas tänane päev läheb. Mis teid siia avaüritusele toob täna? Et väike huvi PÖFFi vastu siiski. Kas te olete muidu ka PÖFFi iga-aastane austaja? Nii palju kui ma Tartus elanud olen, et siis ma olen külastanud. Et eelmine aasta käisin vähe filme vaatamas, aga üle-eelmine aasta oli 7 filmi ära. Et... No, ma ei ole nii väga käinudki. Noh, nagu esimest aastamas, et ja PÖFFi üritustel on nagu. Kas teil on ka mingid lemmikfilmid sel aastal kindlad, mida te vaadata tahate? Ma polegi nii väga vaadanud aga seda kava, aga mul on lähipäevil kavas tutvuda. Ja siis ka kindlad filmid välja valida, et vast kolmel ikka läheks kindlasti ja siis vaatame veel lisaks. Oleme nüüd kingi püüdnud ühe PÖFFi korraldajatest, Agnese. Ja küsime kohe, et miks toimub PÖFFi avaüritus just sellises kohas nagu Raadi kalmistu? Jah, väga paljud küsivad mult seda, et miks selline reede õhtu ja pimedus ja mingid salapärased väiksed küünlad. Aga see ongi sellest, et kui PÖFF on just kui igal pool suurelt väljas, et Tallinna pimedat ööde filmifestival ja tõsise rõhk on Tallinnas, kus on kordades rohkem filme, kui see Tartusse jõuab. Ja siis ongi just kui Tallinna rolliks on kujunenud läbi aastat teha suured ja vägevad avamised, kus on ilutulestikud ja autod laval ja suured esinejad ja suured filmid ja kõik suuremad ja väiksemad tähtsamad ja mitte tähtsamad prominendid on kõik kohale tulnud ja tahavad kohutavalt kõnesi pidada, siis meie Tartus kuidagi ei leia vajadust selle järgi või kuidagi milleks seda tuubeldada, kui me siin peaksime seda nagu nii väiksemalt tegema, et otsime pigem midagi sellist põnevat ja midagi teissugust. Ja kuna siit see Johannes pääsuke sellest ajaloost silma jäi, siis nuhkisime välja, et ta siin Raadil puhkab ja leidsime siin ka mõne veel tuntud ja vähem tuntud nime. Ja sellepärast me siia tulimegi, mõtlesime, et kuna PÖFF ise on suhteliselt noor veel, et vaatame natuke ajalukku, mis on olnud enne PÖFFi, sest ega ei ole ju PÖFF ainuke asi Eestis, mis on seotud filmindusega. Ja sellepärast me siia tulimegi, et saada ise targemaks, et saaks mõni kaasajalutaja veel targemaks ja saaks kuidagi välja sellest argist ja kõigest tavalisest ja mõtleks neil pimedatel öödel, mil PÖFF täidab kõiki linnu peaaegu Eestis suuremaid. Et mõtleks natuke millelegi muule võibolla ja kui filmikunst on selline, mis oskab viia rändama mõtetes mujale, siis ka minu arust selline pimedus jalutamine on väga hea mahalaadimise võimalus ja saab mõelda hästi asju, mille peale linnas üldse ei tulegi. Kas peale nende lõputute filmisessioonide, mis toimuvad PÖFFi raames, on ka mingisuguseid teisi erilisi üritusi toimumas? Ja ei piirdu ainult filmidega see aasta, on meie suur sõber genialistide klubi, kus mille uksed on meile ja kõigile PÖFFi sõpradele avatud ja kus me kuulame muusikat, vaatame lühifilme, meisterdame näiteks, kui Tallinnas oli suur ja uhke kunstnik, kes selle PÖFFi hundi valmis tegi, siis kuna meie teeme alati alustama asju kuskilt teisest nurgast, siis meie otsustasime, et meie teeme siukse meisterdamise pühapäeva, kus igaüks saab teha ise endale oma PÖFFi meene. Ja kui tahab, siis on see hunt ja kui tahab, on see võibolla hoopis absoluutselt midagi muud, kellele mis mida PÖFF sümboliseerib ja meisterdame ja on genialistides siukseid hästi erinevaid üritsi. On ka nende peod, mida saab küll sisult siduda filmi PÖFFi erinevate filmiprogrammidega. On seal ka taaskasutusbutiik laupäeval Berliin ja eks me seal igal üritusel oleme kohal ja natuke meisterdame ja natuke räägime PÖFFist ja räägime oma filmi meeleolusi ja seal saab alati tulla ja muljetada ja alati võtame soojalt kõik vastu. Et sinna saab vaadata, seal on ka huvitavaid asju. Kui raske üldse on nii suuremahulise festivali korraldamine, kui palju see aega võtab ja palju inimesi? Jah, aega ta võtab. Ja kui muidu
kõik mu sõbrad alguses arvasid, et noh, et mis see PÖFFi tegemine siis on, 10 päeva ja mis see on, no joh. Et ega sa ise filme ei vänta, ei vänta tõesti ise filme, aga kõik see töö, mis enne seda on vaja teha, see on tõesti mitu kuud ja mul on abilisi see aasta rohkem vist, kui on ühe käe sõrmi pluss kõik veel pea 30 vabatahtliku, keda kõiki näeb kinodes pileteid rebimas ja neid müümas ja filmi infot ja soovitusi jagamas. Et see meeskond siin festivali ajaks paisub ikka väga suureks. Ja tööd on jah palju. Ega enne festivali söömine ja magamine on üle tähtsustatud ja tegemist on palju. Aga see on kõik nii hea eesmärgi nimel. Et see, et kõht on tühi või et see, et viimati sõin mina vist täna öösel või just kui eile öösel kell 4, kui ma otsusin kodus uppi hakata keetma suure töötegemise vahele. Ja aga meelel on nii hea ja kui saalid saavad rahvast täis ja film läheb peale, siis kõik muu argine ja ununeb ei ole üldse tähtis enam, kuna see viimane söögikord oli või viimane unetund. See emotsioon, mis tuleb nende vaatajate silmist, kes seal saalist välja tulevad ja need vabatahtlikud, kes on nii entusiastlikult ja nii südamega asja juures, et see korvab kõik ja see teeb kõik heaks ja see töö on tegelikult. Jah, tööd on palju, aga see jääb see kaadri taha ja peasid inimesed saavad filmi nautida, sest see on ju meie soov. Aga kui palju neid filme sel aastal üldse on siin? Tartus on täpselt 100. Et ilus ümmargune number, mis on siis nüüd kinodes. Plus on siis meil veel 2 filmiööd plaanis, mis on Genialistide klubis. On kolmapäeval on Animated Dreamsi filmid, mis on siis Tallinnast, on animafilmide festival, mis on enne PÖFFi Tallinnas juba ära olnud, siis toome filmid Tartusse ja siin näitab neid tasuta, kui Tallinnas kõik maksavad, siis meie tahame alati asja teisiti teha ja otsustame, et ei, meie raha ei küsi. Saab vaadata siis ühel ööl animatsioone ja sellest järgneval ööl on tudengite ja lühifilmid, mis on samuti 3-4 tundi Genklubi saalis. Saab juttu rääkida, saab filme vaadata ja mõnusalt koos aega veeta. Aga jah, neid suuri pikki filme on meil täpselt 100, mis kinodes on. Mida peab üldse tegema, et oma film saada näiteks PÖFFile või kuidas üks film pääseb PÖFFile? No PÖFFile pääseb ta läbi suure range ja väga targa žürii Tallinnas. Et nemad on need, kes juba jaanuarikuust, nii kui eelme PÖFF alles jõuab lõppeda, juba alustab Tiina Lokk järgmiste aasta filmide valimist. Nad vaatavad aastas läbi tohutu hulga filme. See aasta saadeti festivalile, kui nüüd ei eksi, siis see oli üle 1200 filmi, mis see saadeti. Et saadetakse palju filme ja palju filme on siis need, mis otsitakse välismaalt. Et nüüd see põhiprogramm on no tõesti, see on üle maailma need filmid ja see on suur töö nende välja valimine. Et tuua see sinna programmi pääsemine lähemale inimestene, Eestis, siin samas tänaval ükskõik, siis on olemas hästi palju alafestivale. Alustades MOFist, mis on lihtsalt võtta oma telefon taskust ja filmi mobiili filme, juba sa oled just kui PÖFFil. Et millestki peab alustama, järgnevad ju laste ja noorte filmid, mis on küll nüüd kah üle maailma valitud. Aga näiteks Animated Dreams ja Sleepwalkers, mis on siis animaja ja Sleepwalkers on tudengi filmid. Need on ju samuti lühikesed, löövad ja nendesse on nüüd, mõlemas on olemas täiesti Eesti programmid eraldi ja sinna saab, ei ole üldse tegelikult väga pikse tee PÖFFini. Et valida õige programm ja õige alafestival siis jõuab päris kiiresti suurele ekraanile. Ja lõpetuseks siis, et kust inimene leiab informatsiooni üldse PÖFFi ja selle filmide kohta? Kõige lihtsam võibolla on kodus istudes muidugi internet, kustis veel. Kus on olemas kõik filmide tutvustused, eraldi kuidas nad on programmidesse jaotatud, et võibolla natuke paremini orienteeruda, sest 100 filmi järjest ettevõtta on päris suur töö. Siis kui ei soovi seda arvuti ekraanilt lugeda, siis meie infopunktides ehk kaubamajas ja nüüd juba Sinamonis ning pühapäevast alates Ateenas on olemas müügil kataloogid, kus on kõik infofestivali filmide kohta kirjalikult sees. Ja muidugi on meie vahvad vabatahtlikud, kes kõigi nende infolettide taga tööl on ja kes on enne need kõik filmitutsusest läbi lugenud ja valinud välja oma lemmikud ja on kuulanud siin targemate, suuremate ja vanemate soovitusi.
et tasub alati küsida ja nad tahavad jubedalt filme soovitada, neile nii meeldi filme soovitada, et ainult antke suund kätte ja nad leiavad igale ühele midagi kavast. Aga aitäh teile ja palju edu tulevastes ettevõtmistes ja kõik PÖFFile!